Dobry dzień, szczęść Boże, witam moja kochana YouTube'owa audiencjo, z pewnością stęskniliście się za materiałami typu kulinarnego, także dzisiaj wracamy z kulinariami i to z grubej ruły, bo będą to kulinaria, które niejednego z licznych przyczyn przyprawią o ból głowy. Krótka piłka, coś mi się przyśniło, że gdzieś kiedyś widziałem, że ktoś robił kurczaki i moczył je w coli i dzięki temu dostają taki fajny posmak, ani nie godą. Z pewnością przydałby się kurczak. Tu mamy tak zwane krzydełka. A czy to są krzydełka od kurczaków z wolnego wybiegu? Te kurczaki były tak wolne, że napisały własną konstytucję. Kurczaczki wykąpane. A w ogóle zdejmę to, bo co ja promuję jakąś obcą grę o tron. Zamiast tutaj, o proszę, o! Potrzebna nam będzie spora miska. Wrzucamy tutaj sobie te nasze krzydła. No i teraz największa kontrowersja, czyli rzeczona Coca-Cola. W związku z tym, że UOKiK ma kontrolować oznaczanie materiałów sponsorowanych na YouTubie, chciałem tylko oświadczyć, że materiał ten nie jest sponsorowany przez Coca-Colę i jak sami wiecie, to nie są tanie rzeczy, także no fajnie, że zabulą. Obejrzyjcie przynajmniej ten film bez adblocka. No i zobaczymy, co z tego będzie. Czy to będzie faktycznie dobre, czy będzie ta cola wyczuwalna, czy zmarnowałem kupę pieniędzy. Przekonamy się. Ach, Coca-Colka. Coca-Cola to się pije, albo się leje do gorzoły. Ty się znaisto. No to cóż, trzymcie się ramy, bo zalewamy. No i co? Teraz to pozostaje owinąć sobie jakąś folią, albo przykryć, dać do lodówy na... To zależy, ile macie czasu. Godzinę, 2, 3. Także widzimy się za niedługo. Wow. Dobra, słuchajcie, minęło około 2 godziny. Można by zostawić na dłużej, ale ja aż nie mam tyle czasu. Wyciągam nasze krzydła, aby trochę obciekły. Nawet się nie patrz, nawet się nie patrz. No a reszta coli, której w ogóle jak widzicie ubyło trochę, skrzydełka ją wciągnęły, no możemy sobie elegancko wypić albo, prawda, albo do drinka. Ja ją użyję jednak do czego innego. Biorę sobie czystą miskę, wrzucam nasze krzydła, biorę drugą, bo jedna nie stykła. Teraz szybkie doprawienie, żadnej fizolofii. Mam tutaj oliwę z czosnkiem i z bazylią. Dajemy trochę tej oliwy. Ona ma już sama w sobie dużo bardzo fajnego aromatu. Sól morska. Pieprz ziarnisty kolorowy. Odrobina czosnku granulowanego. Papryka mielona słodka. I trochę przyprawy takiej do pieczonego kurczaka. Teraz to wszystko trochę trzeba przefrylać. Ja to muszę zrobić niestety lewą ręką, gdyż wczoraj skręcałem łóżko bez wkrętarki i mam dziurę w środku dłoni. Oh yeah. Mam tu taki rękaw do pieczenia i myślę, że w nim to zrobić. Ucinam go sobie taki większy kawałek. Ładujemy do niego nasze krzydła. Każde krzydło ma tutaj swoje eleganckie miejsce. Zaciskamy to szczelnie z jednej strony. Zostało mi dużo coli i trochę tutaj tej oliwy z resztką tych aromatycznych przypraw. Leję trochę tutaj i wlewamy do naszych krzydeł. Zamykamy tak samo z drugiej strony. Tu sobie jeszcze je możemy porozkładać, żeby każdy był w tym zanurzony i każdy miał, jak to się po śląsku, go do plac. I teraz kitacołko breweryjo ładujemy do bratruły. Czyli wszystko to umieszczamy w piekarniku. 190 stopni. Na jakieś pół godziny powinno być git. Po 25 minutach możemy rozciąć folię. Patrzcie. Wow, jaki balon. Ale aromaty, które się unoszą, są piękne. Żeby się troszkę bardziej zarumieniły, na jeszcze jakieś 15 minut. Proszę Państwa, to się ciemno pomału robi. No pachnie bardzo ładnie. Weźmy sobie tutaj jednego takiego byka. Jest mięciutki, soczysty. Spróbujmy samo mięso. Bardzo soczyste. Czuć tą delikatną słodycz z Coca-Coli. Co ja się będę bawił w jakieś widelce. Smakuje jak dobry, jest bardzo soczysty, aromatyczny,
kurczak mi leci z ryja. Z tą różnicą, że ma ten delikatny, słodki, coca-colowy szmak. Eksperyment można uznać za sukces. Nie zmarnowałem tych miliardów, które wydałem na kole. Cóż tu dłużej rozprawiać. Kończę, bo kura stygnie. Dziękuję za uwagę. Smacznego. Do zobaczenia.